Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Hai an·ching dingtangmancha an·chingni sister Miss Kameni gital update-ko ba uni ong·anggimin obostarangni gimin rongtale agananirangko an·ching knae ra·angna. On·tisa video-ni clips-ko anga on·atna gita sikenga. Indake an·ching on·tisa bini agananirangko knae ra·angskana. Ra·na, chemise done kangkang, panties done kangkang, cholaba angni ra·engipako nangko dokani somoioba bera gane uko angni ra·giparangkon gane doknaba re·baa. Una anga Chekame M Marak ong·a, jeko na·song social media-o Miss Kame, Miss Kame ine ma·sia mo. Bia mijao obosta ong·gipani gimin anga aganatna am·enga. Ua mijao obosta ong·gipade indake ong·jok. Jean angni nokona re·bachim ua Sijuni Omi R Marak Atong mo. Bia angni nokona birthday-na, angni birthday-na re·baa, dikdade angni birthday October 16. Dikdade October 16-o, dikdade 14-o re·baa, October 14-o re·baimnade, angmangan birthday matchotani ja·manchiba angni nokon roangkua. Anti gittam ong·aha, aro bini ma·gipa pagipa, bini angni nokona re·bako ma·sia, aro angni nokoni ma·sia, aro public gimikan ma·sia, vlog video-rangba biko ka·dila jokona, dikdade public aro bini family angni nokoni ma·sia. Uni kosako bia anti gittam dongona kingking. Angni nokonide anti gittam ong·jok donga, dikdade angni nokonide biade songchina re·gnok nimna re·ang mo. Naba acha dakode name re·angbo ine watata. Unora biara maiba bajirango ong·jok, uno bajong baja sokjok ine angna call ka·ata. Unaba name sokangakonba re·angakonba ine aganjok mo. Ine jamse sokbaenga oe namen re·baenga ine aganjok. Jamside bia aro 7:30 dakarango angna Baghmara baja sokjok ine tol·taiatjok. Jamse angba bebe ra·a mo bini indake aganatako. Jamside Sonibar salo re·angjokna bia. Robibar pringode angna manderang agantokatjok. Bini biko Arabelo nikako. Na jamside Tura Arabelo nikko ayang manderangni agantaniko. Naba manderangni saksa sakgni agantakore bebe ra·ja. Diba manderang baitaba sakrang ong·pilahangna gita sakbrirang ong·a mo. Na jamside bina personal sing·achingjok call ka·eba. Uno bia anga songon ine aganjok, Sijoan ine aganta. Jamside na acha dakode nimang sakgipinrang niksetako nang·ko Turao nikenga Arabelo ine agantenga da·o manderang ine aganjok. Na jamside manderang, jamside chingaba bina personal sing·emnade bini aganatani gimin dakode niksetako ine bimingba bonattaijok. Jamsina sakgipin mande aganatjok. Bere songchianna da·mangba sing·atjok ine aganatjok. Ine jamside nam manderangde status bisongni ua jean angni nokon re·bachim mo, bia status donjok bisongni rora mimingnade, video ka·giparangko aro photo ka·giparangko status dona. An·tangni maiba. Indiba angkode status hide ka·emnade angade niktaiskajok. Uko manderang watata. Ia dress don da·o rora menga. Dikimnade bisong sakgni ian nikbaa da·o mangmangba ine aganade bisongni statusko screenshot ka·emnade angnade watatjok. Una angade ia angni nokona re·bagipa me·chikkon angni nokoni anggipakon angade sing·ataijok. Bon ada dongkuenade. Nimang jamse bini jechakana jamse manderangni jekon bisongni statusko screenshot ka·e watatachim. Ua bisongni video ka·giparangko photo ua ka·emnade status dongiparangko mo. Una aba bisongni manderangni watatgipako bina watatemingnade sing·skaoba ino mangba jechakaya. Jechakaya, jechakaya, jamse biade kakketko aganjaengjok nimingnade angaba ina, jamside angaba risk ra·na sikja, maiba obosta ong·bebena nangode, ma·gipa pagipade angonisa ma·sia, aro publicba angonisa ma·sia, bia angni nokonide indake skatang re·angemingnade, tol·e angnade donangemingnade, maiba obosta ong·na nangode, jamside bini obosta ong·ani somoio, angade ma·gipa pagipana angni nokonide re·angjok, publicnaba angni nokonide re·angjok ine agano, rang·gitikni somoio anga indake aganode, darangba bebe ra·jok nimingnade, aro proof-na gitasa Facebook-ode aganata. Aroba ua photo man·chapgipa me·ua angko dokgipade photo man·chapa inesa doka mo. Photo man·chapa manide uade jeming anga personal chat ka·achim uara jechakenga, jechaka songon inesa jechakaenga mo. Bini chatming angni chatmingkosa angade screenshot ka·emnade aro bini photoming upload ka·a mo. Dikimnade unosa biko man·chapa ua dokgipa aro indiba ia dokgipaba biko man·chapani giminan angna phone ka·eba aganata. Delete ka·kan, una deleteba ka·a biko man·chapagipakode. Uni ja·manchide angko 11 bajirangona me·chikming chat ka·kuenga, jean angni nokona re·bagipa me·chik. Indakmaba noko ong·jan, oh, Turao ong·jan ine jechake songon inesa mo. Uni ja·manchi angaba bebede ra·jajok unode post ka·banjok mo. Ja·manchide bisongni re·ba namakoba bisongba aganatja. Aro delete ka·na agananaba ua man·chapaengipakode jeko na·song Megam ine ma·sia mo, Gobera. Biko man·chapani biara phone ka·tangna uno angade deleteba ka·atachim. Ja·manchide uni ja·manchi bisong rang·gitik re·baimne doke pila. Re·baimne doke pila aroba ia me·chikna anga bini gana china donggipa dress-rangkoba bina ra·na, chemise done kangkang, panties done kangkang, cholaba angni ra·engipako nangko dokani somoioba bera gane uko angni ra·giparangkon gane doknaba re·baa. Angba gisikode ka·dingna sikaijok, sa·dika man·angoba angba angko dokmiting angba sa·dika man·engmo. Indiba angni chola ra·enarangko ganen bera angko dokna re·baa. Angba gisikode maiba ka·dingnade sika, dakoba sa·dikaba man·tai dakengmo. Ua maiba bisongni dokani reason-de ua post-ni giminsa. Post-ba anga bisongko namgijako ka·ja. Anga da·o aganatna man·gen post maike ka·achim uko. Anga dike post ka·ata. Ia me·chik angni nokonide songchi re·angengjok ine tol·e mija re·anga angoni da·ode aska Turaon aska roe dongkuaengna. Maiba obosta ong·na nangode, ma·gipa ma·angde angonasa re·baa ukosan ma·sia. Obosta ong·na nangode, angnisa bodnam ong·gen, a·mikrang aska bebe mandeni anga post ka·a. Uni gimin ia post-na dokea, bisong. Una agre reason-de dongja. Ripengnoba da·ode chasong dakpile bilongen dingtangjok. Nang·ni best friend-an nang·ko, an·ching nang·ni best friend-an nang·koba soatnaba man·a, ra·doraba man·a, mo ong·siatnaba man·a. Uni gimin na·song dakpile ka·dongnabe, ua nang·ni nambatgipa ripengnoba, nambatgipa ripenga nambatgijagipaba ong·aia. Uni gimin na·song da·ode an·tangtangna simsake dongbo, da·o gita angni, da·o anga je obosta ong·achim, je dakgipa obosta ong·achim, dakgipa ong·jachinamo. Nama ripengko nama dakbo, uni giminade aro an·tangtangna simsake dongbo. Ua nang·ni nambatgipa ripeng nomaiba best friend nomaiba ka·dongna man·jajok da·ode. Uni giminade nama ripengko dakbo, name janggi tangrimbo. Mitela.